Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú hotá hoibolla mone hoór. Aijja tarík óilde 18 tarík, 6 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zeddúr fare eddúr dahái dedde yián. Hás gorí aijjar hotár mouzu óilde Arkanor zobin. Arkanor zobinor mazé ki gorér no gorér, kessú kessú añáráttu saité mone hoór, azzu lager, kúci lager, saibolla entezar gorír. Arkanor mazé ki gorí faijjum de, no faijjum de, yiánoré goitté mone hoór. Gorí faillé yó Arkanor zobinor mazé matá diyóre zeddúr fari eddúr goríbolla añára Rohingya koumottún, kessú kessú báiyaindóttun azzu adde, tomonna, acá asé de yián dahá za. Arkanor zobinor mazé añára onora azzu goillé noóibo, acá goillé noóibo, ham gorá foribó. Zeén niki añára onora kessú báiyainde dec bidecóttu kessú kucíc gorí dir, Arkanor bútore zandoiya ókkole, zandoiya faáthi ókkole, maroiya faáthi ókkole zobordos ziyór mazé mara foré, yíñot yíñot zai zaiyóre hámla ókkol goríyóre aiyér. Aijjar din no, fottí din Arkanor zobinor mazé 2017 óite loti, 16 óite loti, e foijjonto Arkanor zobinor mazé Mog morat asé. Mog morat asé. Rohingya koumor maroiya homai no fare, Mog adde Bormar gín homai faijje. Aijja Mog adde Bormar gín homai faijje de tálla, ítarar bol homiyóre aiccé de tálla, Rohingya koumor bol hódiba hondilla de yián, Musolmanor takot hóde yián hondilla de yián, buzí faijje de yiánot, Mog adde Bormaiye cúndor gorí buzí faijje, yiánolla eén ekkán thaim aigiyói, Rohingya koumor nojuwan ókkol, Rohingya koumor militari ókkol, Arkanor zobinor mazé zodi tol maredde zodi óile, Mog adde Bormattún rasta diya foribó de, endilla thaim ehón aigiyói. Kiyólla? E Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army lla Allah razi óiye de tálla. Allah zodi naraz óito, oinno oinno fathir nan, ibáyó añzi zaito goi zoldittú zoldi. Toi yiánolla bóli, aijja honó fathi ola loiyóre Mog adde Bormaiye hotábattára hoibolla, nalem óibolla, yián añára honó halotot no fúni. Ar dec bidecor mazé ziín niki lidar asé, iín yó na baade Rohingya koumoré mari féliyum baade ziañta rakíyum, endilla honó halotot no fúni. Ehón Rohingya koumor ziín niki lidar namot asé, agor murubbi ókkol asé, murubbi inor mukor mazé abas bon ói giyé goi, Rohingya koumoré añára de mari no faijjum, añára de hótom gorí no fariyum, hon hísab óibo de? Naki añára Rohingyar fúañti tákiyum, naki Mog adde Bormar fúañti tákiyum? Ehón baár decor mazé ziín niki Rohingya koumor elómdar ókkol asé, ítara bafonat fori giyé de yián halote dahá za. Tóile Rohingya koumor halotor mazé tará hon torika loiyóre aibó de Rohingyar ikká aileyó, Mog Bormar ikká geleyó hon torika loiyóre zaibó de, yián mazé ítara sinta báfonar mazé beca beci fori giyé goi. Añí ítarare, ítarar báfona sintar mazé Aññí nozaiyóre añára Ruáingga koumor ziín néki hók sinodde añárar maa bóinain, añárar báiyain, zendila néki oinno oinno decór mazé, oinno oinno musúlman kanthirir mazé añárar maa bóinaindór dua hátiyar loiyóre, biman loiyóre hámla gorí farer, hátiyar loiyóre hámla gorí farer, mujahéd boni farer, añárar maa bóinaindóre aññí endila gorí hoiyúm, Arkanor zobinor mazé honó morotfuain buli honó hotá nái, maiyafuain buli honó hotá nái, maiyafuain morotfuain beggún zattú zendila néki azzú lage, zattú ze torikar azzú lage, e torika loiyóre Arkanor mazé jihátor mazé onora zogói. Eçé uite mari, uite zaibou, ofathiyó zaibou, ettefak óiyore itiyó zaibou. Fathi maribálla honó hálotor mazé biccác nozaiyó, Arkanor zobinor mazé iín ítara théng nodibou, ikká noó saibou. Eçé Ruáingga koumottú aró tinnúa sairgúa fathi ziín asé, iín honó hálotor mazé Arkanor zobinor mazé théng nodibou, ikká noó saibou. Onoráttu ikká saá noforibóu, onoráttu ehón Arkanor zobinor mazé laci estaniyo zibá asé fathi, íbar mazé onora maiyafuain morotfuain kiliyar gorí cámil ói zagói. Toiyóre añáráttu zeto néki fouji beci óiyum, eto añárálla Allar modot onoggán otometik duniyaittú lami aibóu. Añáráttu ar kessú nolaibóu. Añára zudi nize zudi mokadde Bormár loiyóre ar uggúa mukabela zudi zobordos goríyore zudi gorídde zudi óile, fura duniyar kuna kunattún e Ruáingga koumor fridom faitharolla otometik modot lami aái zaibóu goi, fura duniyar musolmane lamai dibou. Age Allah baade Rosul, fottí ekkán dece, musolman dece, e Ruáingga koumor modotolla tiyar óiye de endila beci asé. Añára sóge nodekír, tará zar zar decót tete endila plan loi loiyóre boi roiyé de endila beca beci asé. Tóile añáráttu goríyore agottún rasta sáf gorí dor golai di fela foribóu, fura Ruáinggaye mokadde Bormáre. Fura Ruáinggattún agottú mokadde Bormáre hoilla báñgi fela foribóu. Baade hoilla zehón báñgi zaibói, fura duniyar musolmane zehón modot zehón ekkána gorí cótka zehón lamaibóu, baade ítara háf fiçíyore mori zagói de endila surot gorí fela foribóu. Agottú Ruáingga koumottún zeén gorí fare eén gorí mokadde Bormár hoilla báñgi fela foribóu. Añára honó Mogor fúañti notáikkúm, honó Bormár fúañti notáikkúm, añárar dec, añára Arkanoré alok goríyore saiddi. Ehón honó dhimano nái, honó kessú nái. Añára Mogor fúañtiyo notáikkúm, añára Bormár fúañtiyo notáikkúm. Añárar dec, añárar Arkan, añára saiddi. Añára Ruáingga koume azadi bouta loiyóre, añára Ruáingga koumor decóre añára rokká goríbolla saiddi. Añára argín nosiní. Añára ar Mogor loiyóre fungí añgí di, Bormár loi fungí añgí di, añára honó hálotor mazé ar notákiyum. Mokadde Bormá hoddúror doiyo sókkol diyan añáráttu mafa óigiyoi. Añára zodi azibon bór zodi Mogoré fundúa dileyó, ódode Bangili kola dhakibóu de. Mogoré zodi azibon bór zodi fundúa dileyó, ódode Bangili kola dhakibóu de. Kola óiye de tará, decára óiye de tará, e Ruáingga koumor decór mazé tará táki Israilor mesalor nan. Ódode mokadde Bormáye e Ruáingga koumor loiyóre maramari, haçahaçi cúru gorí diyé. Mohot tará gorí fare de kiyólla, tará Yuhudi de tolla. Yuhudir fúañti musolman saat de de tolla. Zodi musolmane zodi Yuhudi nosarar fúañti zodi saat no de zodi óile, duniyar ofissanot uddá, honó kuna kunat uddá, Yuhudi nosara musolman loiyóre 1 gónta tíyai faribóu de nái. Aziya Israilor gán soó. Irane zehón marer, Irane hondila gorí maredde, honnót asé dé, honnót nái dé, Irani fóuji. Ótode Iranor uggúa hókumotor dalal, hókumotor bútore táke dé endila uggúa manúic. Íte Israelottú thiañ hái, gom gom, gom gom zaga ókkol dahái di diya, manúic ókkol dahái di di, fóuji ókkol dahái di di. Éngoríyoré kessú manúic Iranottú hóti goráiye. Ehón ítare yó dóri félaiyé. Íte ki goijjé? Beçi fuaindóre cánti rakíbolla, beçi fuain cánti rakíbolla, íte nam óibolla, íte ham goijjé. Toi ítare dóri félaiyé, ítare yó ódode, ítar moot lotkaiyar mazé óibo. Yá yó, zedún niki Mog adde Bormár loiyóre sáat diyóre, Mog adde Bormáre sáat dor, ínor mittú, ínor moot ódode lotkaiyar mazé óibo. Anoile lotkaiyat óibo, anoile gulir matát óibo. Yián hotá mone rakíyo, Ruáingga koumor ókkol. Onora zodi yián zodi mone rakí nofaró de zodi óile, fura duniyair mazé musolmanor bútore doiyos zin asé, musolmanor bútore dalal zin asé, ínor moot hondila ódde, ínore gom gorí saiyóre, nizor dilóre nize fíraiyóre, Allar rastar mazé fura koumor muúntu ódode táiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoile añárar cenelore subscribe, like, share.